Yn Gymraeg, cromlech. Yn Llydaweg, dolmen, sy'n golygu bwrdd wedi wneud o fain. Wel, o Lydaw i Bentre Ifan i Dre'r Ceiri. Yn y gledydd Celtaidd, mae'n etifeddiaeth ni oes y cerig yn un cyfoethog iawn. A bellach, mae meini meirionydd rhwng dau glaw. Roedd y syniad am y llyfr i fi a Dylan ar ôl darllen llyfr The Modern Antiquarian gen Julian Cope. Dwi wedi bod y diddordeb mewn gwirionedd yn y meini hirion ac mewn cylchoedd cerig ac ati ers mod i'n blentyn felly, methu deall o lle o'n wedi dod, methu deall pam oedden ni ddim yn cael addysg amdanyn yr ysgol a neb yn sôn amdanyn nhw a rheini o'n cwmpas ni bob man. Wrth gwrs, ni'n cael digon o hanes Henry VIII ac ati, ond dim byd am y meini ni'n hunain. A beth yn gwmws oedd cyfraniad Dylan a David i'r llyfr felly? Fel ffosgraffydd, be o'n i'n trio wneud o'r twni lluniau i gyd, oedd jyst dangos yr pethau yma fel faint mor hardd ydyn nhw, ond trio cadw nhw mor naturiol a sy'n bosib hefyd. Yn naturiol, a fi'n diddordeb mewn englynion a mewn cyngeneddu a barddoni, mi roedd yr awen yn dod ac mi oedd yn naturiol hollol i mi fynd ati i sgwennu. A mi roedden ni'n cyrraedd y meini yma, ac mi roedden ni yn mynd ati'n fwriadol i ysgrifennu tram o di yno felly. A pha gwell ffordd i werthorogi meini meirionydd nag i ofyn i David i fynd â ni ambell un o'r lleoliadau. Yn fama, da ni yn Llanbro Claddu, Coesyn Arthur, yn Dyffryn a Dydwy. A beth sy'n diddorol am hyn ydy, er bod na ddau siambr yma sy'n edrych bod nhw'r ddau'n wedi cael ei wneud yr un pryd, yr un agosat sy'n ni'n gallu creu rhyw mil o flynyddoedd cyn yr un bellach i ffwrdd. Yn wir, fel o'n i'n dweud am yr ymchwil a fi ym Mhentre Ifan, mi wnaethon nhw ganfod bod 34% o'r plant hynny yn perthyn i'r bobl oedd yn gallu gladdu ym Mhentre Ifan. Mae hynna mynd â ni nôl gyda llunin, os liciwch chi, yn llunach ni, 6,000 o flynyddoedd. Mi oedden ni ymhell cyn y Saeson, ymhell cyn y Rhufeiniaid a'r Llychlynwyr, ac yn wir, ymhell cyn y Celtiaid hefyd. Da ni yn meini Llanbedr yn fama. Meini arwain ydyn nhw fyny at Moel Goedog a Bryn Caderfaner a Llefydd Felna sydd yn cylchoedd cerig reit bwysig fyny yn y mynyddoedd yn yr ardal Dyffryn a Dydwy yma. A'i gobeithion am y llyfr? Mae yna ddau neu dri o bethau wedi gwir. Yr ochr gelfyddydol a dwi'n gobeithio bod pobl yn mynd i wynhau'r lluniau, y chwedle, yr hanes sy'n tu ôl i'r meini yma, ac hefyd yn wynhau'r barddoniaeth sy'n mynd gyda nhw. Da ni'n gobeithio fydd y llyfr jyst yn rhoi syniad i bobl mynd allan yna, i chwilio amdanyn nhw, rhoi esgus i bobl mynd am taith yn cefn gwlad, a hefyd atgoffa bobl o'r hen hanes oedd yma cyn yr Rhufeiniaid. Dyra Dylan, englyn bach i gwplar e. Coetan Arthur, sydd llai na 50 metr o ysgol Dyffryn a'r Dydwy. Er ein disg, ddiwrnodau ysgol ladrodd am frwydrau brenhinol y Saeson hyf, oesau nôl. Hanes hon oedd absennol.